Gellir corffori celf weledol mewn unrhyw ran o'r cwricwlwm. Er mwyn rhoi'r cyfle i'ch dysgwyr ifanc ymgyfarwyddo gyda'r offer ac i fod yn hyderus gyda'i dewisiadau celf, rhowch le iddyn nhw fod yn annibynnol gyda'r adnoddau. Un ffordd dda o gyflawni hyn yw safle creu. Rhan o'r stafell ddosbarth a stoc dda o ddeunyddiau ac adnoddau celf. Pan fyddwch chi'n creu eich casgliad o ddeunyddiau, meddyliwch am gymysgedd, papur o wahanol faint a lliw, peintiau, brwsys, golosg a phasteli. Mae'r annibyniaeth yn rhoi lle i'r plant ddefnyddio'u creadigrwydd go iawn a gwneud dewisiadau, perffeithio technegau maen nhw wedi dysgu ac arbrofi â gwahanol ddeunyddiau. Gallwch hyd yn oed bennu un plentyn yn reolwr yn gyfrifol am stocio'r man yma a chanddo gyllideb i'w gwario bob tymor. Ffordd wych o integreiddio dysgu bywyd go iawn yn eich stafell ddosbarth.